Аԥснытәи ашьха қыҭақәа ируакуп Ԥстәыҟа ухалар алшоит машьына мҩала, мамзаргьы ҳауала. Аԥырҩцәа Заур Ешбеи Алықьса Латариеи ашьхаҟа иԥырхьеит изныкымкәа, убри азы аҳаирплан иҭаз зегьы ргәы ҭынчын. Аԥсны атәылауаҩ ҿыцқәа Аԥсҳәаа рыҭаразы ашьха ихалеит аҩныҵҟатәи усқәа рминистрра апаспорт-визатә усбарҭеи Аҟәа араион апаспорттә ҟәшеи рхаҭарнакцәа. Араҟа ирзыԥшын Аҟәа араион ахада Валери Смыри Ԥсҳәа ақыҭа аиҳабы Даниил Зыхәбеи. Дара роуп атәылауаҩ шәҟәқәа Ԥсҳәаа ахьынхо аҭыԥ аҿы рыҭара аиҿкааразы Аԥсны анапхгара рышҟа аҳәара ҟазҵазгьы. Ԥсҳәы қыҭа хароуп, ацара-аара цәгьоуп. Аҳәара ҟарҵеит абас, ишәылшозар, аҳәынҭқарраҿы абра ақыҭаҿ шәыҩны шәҳацхраа ҳәа. Нас ара ачымазаҩ дыҟоуп, ара изылымшо дыҟоуп, ара ахәыҷқәа рацәаны изымоу ыҟоуп. Аԥсҭазаара ус иҟоуп, арантәи, нас ижәдыруеит, ацара-аара усгьы имариам. Абри аҳәара иҟарҵаз иахьа абра изыхәҭоу зегьы ааганы абри аус мҩаԥаҳгоит. Ари ҷыдала аԥыза-министр адҵа ҟаиҵеит, ари ҷыдала Аԥсны Ахада адҵа ҳаиҭеит, шәца, иҟашәҵа ҳәа, нас хәыҷык аамҭа наҳгеит, аиаша сҳәоит, уи нас изхароу иара араионгьы ҳакәзаргьы ҟалап, нас убас иҟалеит. Иара аҭагылазаашьа, аха нас мчыбжьык ихаҳгеит, аха иахьа абра ҳааит, абри аус мҩаԥаҳгоит. Атәылауаҩ шәҟәқәа рызҭо аусбарҭа ахаҭарнакцәа Ԥсҳәыҟа ихаргалеит атехникатә мыругақәа. Урҭ умамкәа атәылауаҩ шәҟәы иаҭаху ашәҟәқәа узеиқәыршәаӡом. Раԥхьа атәылауаҩ шәҟәы зырҭо дызусҭоу, даниз, дахьиз, дызҿу, иара убасгьы ишықәс еилыркаауеит. Нас арҭ адыррақәа аус рыдуларазы акомпиутер иҭаргалоит. Анаҩс рфотосахьақәа реиԥш рнапсыргәыҵақәа рсахьақәа ҭырхуеит, шықәсыла 60 иреиҳамзар. Аиҳабыра иҳадырҵаз адҵала иахьа Ԥсхәы ақыҭа Аҟәатәи араион ҳааины ҳақәуп, Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы руртә еиԥш Ԥсхәы иқәынхо ауаажәлар. Ҳгәы иаанагоит ҩымш рыла ҳахьӡоит ҳадаҳкылартә еиԥш ашәҟәқәа иалазҵарц зҭаху ауаажәлар рҟынтәи. Ҳрыхьӡоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, иҟоуп иалазҵахьоугьы уа аҭыԥаҿ инеины, урҭ ртәылауаҩ шәҟәқәа иахьа иааҳгеит. Апаспорт-визатә усбарҭа ахаҭарнакцәа Ԥсҳәа ақыҭан инхо уажәы атәылауаҩ шәҟәқәа рырҭаӡом. Ҩымш ирылагӡаны анхацәа зегьы апаспорт роуртә еиԥш ашәҟәқәа еиқәдыршәоит. Анаҩс арахь илбааганы атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа андырмазеилак, мызкы аҩныҵҟа еиҭахалоит рнапаҿы рыҭаразы. Ԥсҳәа ақыҭан инхо Анатоли Казаренко Аҟәаҟа дылбааны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц агаразы ашәҟәқәа алаиҵахьан. Уажәы ипаспорт хагаланы ианирҭа даара деигәырӷьеит. Для нас это вообще прекрасно. Это надо туда добираться машиной. Там где-то жить. За один день не сделаешь. Потом оттуда тоже добираться сюда неизвестно чем. А здесь вот дома, рядом. Это вообще очень прекрасно. Ԥсҳәа ақыҭан ихалан апаспорт ҿыцқәа рыҭара ицәырнагеит, рацәак идумзаргьы, апроблема. 80, 90 шықәсқәа ирҭысхьоу зегьы ирымам ианиз ашықәс зырҵабыргуа ашәҟәқәа, аха ирымоуп уаанӡатәи аԥсуа паспортқәа. Азакәан ишаҳәо ала, даниз зыршаҳаҭуа ашәҟәы змам апаспорт ирҭаӡом. Абри азҵаара иазхәыцтәуп. Даур Инаԥшьба, Ҭемур Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.